Tiwokunda Imana muri silence kuva muri murere ubutumwa bwa mbere buje ngo uyikunde kugeza none ngo woba muri silence ntibishoboka. Urukundo rugaragarira mu ibikorwa. Tiwovuga ngo wowe nguko turayikunda cyane ngo nubwo tutosirimba wowe uhora muri silence buri munsi. Ikibazo gikomeye. Umuntu akavuga mwene se nabi akamugamba akamwanga inzoka yikamuhararuka. Umugabo umwe yari yaravuze ngo ni yarushe yanga n'imbwa yiwabo mugabo aramwangana n'imbwa ye. Abantu bari mukwanga akabagana n'abana n'abuzukuru ukamwanga pe bigahama akamwanga bigahama kanavuga ngo jewe nyanga naka yamara kamavuga tunakuwa budu tu urumubesha urumunyakinyoma urumwishanyi urumubandi. Abantu bose bagira inzoka yo kwanga abandi ntiyahuje amaraso na Kristo. Ingorane dufite muri aya maparuwase manini ngiyi ya Hope si ibibazo biri muri Hope, ni ibibazo biri mu maparuwase mato. Abagabo n'abagore n'abana babo kubabanye baza baryama badasenze, bamwe bakaza batukana kuri banyina, abandi bagafimana nijoro umugabo n'umugore, babandi bazaba ngo zirarazisha ngo mugaca ngo bakazizimya. Tako yarabazimya kizimya moto zozizi wawe buri munsi uzoyikura he? Abandi bakandarika amakuru y'ingo zabo ngo jewe ngo agira aya mafuti baryo habwira bagira yanda komeye. Nta muntu utagira ibyiza, nta muntu utagira intege nke. Kuraga kuregiza kurita hanze kubera ubwenge buke n'ubukristo buke no kudakunda Imana. Ingo zizobananira abantu badakunda Imana tibo kubaka ingo tibishoboka. Urugo rurakomeye. Muzamubwira ngo ni ikintu cyoroshe rurakomeye. Haleluya. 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 Turashima Imana duhaye umwanya mwiza. Imana ya Israeli habwa icyubahiro. Imana yaraturinze mu bibazo muri corona kuba tugejeje uyu munsi. Imana ya Israeli habwa icyubahiro. Turashimira ubuyobozi bw'itorero bwadutekereje buradutumira. Duciye bugufi ku bwanyu. Imana ya Israeli baheze umugisha kutuzirikana muri iki gihe. Imana y'umujiri habwa icyubahiro. Tudatinze kuko gucungura umwanya naje ndabararika mu ijambo ry'Imana tugiye kuganira uyu munsi. Imana yadushize ku mutima. Haleluya. Duheze datubwiza. Haleluya. Haleluya. Gusirimba ni impamvu zo mu mutima. Gusirimba buke cyangwa gasirimba cyane, ariko kuzamurira icubahiro ntawo binanirwa. Ndagira ngo tuzamurire Imana kuko hari impamvu zikomeye. Asifiwe Bwana wa majeshi. Reka dusome ijambo ry'Imana. Turasoma mu rwandiko Pawulo yandikiye Abakorinto ba mbere igice cya 7 igice cya 8 umurongo wa 3. Abakorinto ba mbere igice cya 8 umurongo wa 3 haravuga ngo ariko ukunda Imana niwe umenywa nayo. Amen. Turangirize hano rwandiko rwa Yohana wa mbere igice cya 2 umurongo wa 15. Yohana wa mbere igice cya 2 umurongo wa 15 haravuga ngo ntimugakunde iby'isi cyangwa ibiri mu isi. Umuntu nakunda iby'isi gukunda Data wa twese ndi kuba kuri muri we. Kuko ikiri mu isi cyose ari irari ry'umubiri, irari ry'amaso cyangwa kwibona ku by'ubugingo bidaturuka kuri Data wa twese, ahubwo bituruka mu isi. Kandi isi irashirana no kwifuza kwayo, ariko ukora iby'Imana ishaka azahoraho iteka ryose. Amen. Turashimira Imana duhaye umwanya mwiza. Satani azaduhuza cyane kugira ngo twumve ijambo ry'Imana. Satani yo tureka tukaririmba ikatureka tugakora ibintu byinshi, ariko Satani azakubita tageti kugira ngo gufate ntiwumve ijambo ry'Imana. Kuko mu kumva ijambo ry'Imana harimo gufata imyanzuro no guhinduka ubuzima bwawe bwose bwaheze mu ruzerero rwo mu butayu, Imana ikabuhindura. Ariko turanezerewe. Basifiwe. Ndanezerewe cyane muri uyu mukunga.
tekereza ibintu bikomeye Imana yankoreye. Hari ibintu Satani aza turiganya akatubwira ngo wewe hari impamvu yotuma udashima, hari ibyo utabonye, ariko hari ibyo Imana yakoze. Praise that together. Bwana sifiwe. Ndanezerewe biteye ubwoba. Je sinza ndeba ku bandi, sinza ngendera no kuri muri vema ngo ndebe ngo abantu ngo bafite mu vema ngo meze gutyo. Zantekereza icyo Imana yakoze, kibuka ibikomeye Imana yakoze. Sinza nyibuka ko hari icyo ntagira mu buzima, nzanyumva mfite byose iyo nyibutse ko hari ibyo Imana yakoze. Haleluya. Asifiwe. Hari ijambo rimwe ntoreka gutangira ubuhamya. Haleluya. Kuri Ebenezeri ya mbere ngira ngo hari 98 nibwo nyari maze imyaka 2 Imana impagurukije mu muhamagaro. Niwo mwaka Imana yari yambwiye ibintu bikomeye. Bwana sifiwe. Sinyibuka nimba 98 99 gutyo 98 nibwo Ebenezeri ya mbere yabaye. Hari umuhungu w'umufamiliya yavuye mu Rurambaza mu Minembwe, yari yamenye ko nyagiye ku ishuri rya Bibiliya. Icyo kintu ngitekereje ubu nyine dusirimba, amenya ko nyagiye ku ishuri rya Bibiliya. Aravuga ngo jewe Ebenezeri cyane baba muri Ebenezeri ngirangire ataha iwacu mu rugo nkuje kudusura nk'umuvandimwe. Bagiye gutaha arankuru arambwira ngo jewe Ebenezeri cyane nyamenye ko wadanganyitse uja witaba umuhamagaro wagiye kuri Bibiliya, uri umwana w'umukobwa uri imfura kwaso. None nje kukubwira ko uzopfa usabiriza iteka ryose. Nubu nyine ari Bujumbura tarapfara cyahari, ngo uzopfa usabiriza kubera kutayicerekeje cy'Imana. Ariko ntekereje ibintu Imana yakoze, ariko Imana yadukuye kandi mu bundi buryo yari yangiriye inama nziza nk'umuvandimwe. Arebeye mu mubiri yari yatinye kazoza kaje, abona ko ntaye umurongo, ariko Imana yari yambwiye ngo nzobana nawe. Haleluya. Timwo byumva guhamagarwa uri umwana w'umukobwa ukava mu mashuri asanzwe utabuze iki kwigisha, ukumvira Imana igutumye kwiga teology, uri umwana w'umukobwa utari uvutse mu muryango ukomeye w'abakire, ugatekereza icyo Imana yavuze ukacyumvira ugahaguruka ugafata icyemezo ugahaguruka. Hari intambara zikomeye, ariko Imana ikambwira naje ubwaje hariganya bitekereza nkavuga ngo Mana iki kizagenda iki kizohera he. Ariko Imana nije wa mbere mu Banyamurenge yahujije n'umuzungu ntagira telefone, ndaciye muri bene wacu i Bujumbura ingeza Kampala. Bwana sifiwe. 2007 Imana nibwo yanciriye inzira nza kwiga Bibiliya Jinja n'umuzungu ntazi, nta telefone, twarasirimze gusa umukunga gusa turasimba gusa. Ariko ndanezerewe yewe. Duheze datubwiza. Ndanezerewe. Ubundi gutamba cyane no kwihanyagura ni impamvu zo mu mutima. Timukazamugaya abantu bicaye cyangwa ngo mubaforcinge. Hari abantu bafashwe muri silence kandi bazinjira mu ijuru bagahabwa amanota ateye ubwoba. Abandi bafashwe bavuye inyuma. Katanga tayari azitatu kubera iyo mpamvu. Haleluya. Mumpeze Imana icyubahiro gusa, mumpeze Imana icyubahiro, mufashe tuzamurire dakigiza. Haleluya. Nawe hari aho Imana yagukuye. Kuragira ngo wowe wari worohewe se nubwo abantu batazababwirana, hari icyo Imana yakoze ku buzima bwawe. Nuzoza uburi kintu ukundira Imana, uzutekereza ko Imana yakuremye. Imana ikugira umunyorogoto, Imana ikakubwira ikivumvuri, ntiwoyiburanyije, ikugira nyamujongo ntiwoyiburanyije, ariko Imana yakugize neza, iguha amaso abiri, iguha amaguru abiri. Imana yakuremye neza, iraturema, iradupamba. Imana yaradupambye idutiraho. Imana yagutizeho papa. Duheze data bwiza. Haleluya. Bibiri isivuga. Ese ko hari abantu batarafatwa kabisa.
gukunda Imana muri iki gihe. Bibiliya yavuze ngo umuntu ukunda Imana ngo niwe uzumenywa nayo. Umuntu ukunda Imana niwe Imana izi. Umuntu ukunda Imana azamenywa n'Imana. Mu buzima busanzwe iyo umuntu akunda uwundi ikintu cyambere azamukorera amuha umwanya. Time. Abongereza baravuze ngo ni faranga. Nubona umuntu aguhaye umwanya uzumenya ko ari inshuti yawe. Akagutekereza akaja kugusura akaguha umwanya mukaganira. Icyambere imitima ikunda Imana baza baheza Imana umwanya. Baba mu bihe binini byo gusenga bahora mbere y'Imana batarama. Hari abantu cyangwa badahari batekereza Imana mu buzima bwabo, baha Imana umwanya. Haleluya. Icyakabiri, Bwana asifiwe. Umutima ukunda Imana uzawubaha amategeko y'Imana. Uzawubaha Imana ukayitinya ukayikunda, wubaha amategeko yayo. Imana yabwiye Yoshua, Bibiliya ivuga ngo Mose ni wakuye Abisirayeli muri Egiputa, arabazana ngo agere ku musozi Pisiga mu butayu kubera impamvu z'Imana nawe. Imana ngo yimura Mose. Bibiliya ivuga ngo nta muntu waje kubika intumbi ya Mose ngo avuge ko Mose yapfuye. Imana yonyine ngo irongera kandi ngo iza kubika Mose imubikira Yoshua kuko ngo bahoraga bagendana. Haleluya. Imana ibwira Yoshua ngo umugaragu wanje Mose yapfuye, none ni wowe mbonye ushobora kwinjiza Abisirayeli muri Kanani. Mose yabakuye muri Egiputa, Yoshua abinjiza muri Kanani. Urugendo rwo kuva ku musozi Pisiga aho yaraguye ubutayu bari urugendo rurerure cyane, ngo bakurikije amateka n'imbaraga n'icubahiro Mose yari afite mu Bisirayeli ibintu bitangaza Imana yamukoresheje, ngo yo kujika intege abwira Imana ngo ese nzabishobora gute kuyobora buno bwoko? Nzabishobora gute? Imana iramubwira ngo kugira ngo uzoshobora kuyobora buno bwoko kandi Imana zo gukoresha ibikomeye, nzemera kugendana nawe, ngo amategeko yanje uzuyatekereza ku manywa na nijoro. Uzuyatekereza ku manywa na nijoro, ngo ntukayasi iburyo cyangwa ibumoso, ngo bikora gutyo ngo nta muntu n'umwe mu buzima uzaguhagarara imbere. Aho uzakandagira hose nzahaguheza. Niko byagenze. Nukenera gukomera, nukenera kumenywa n'Imana, uzawubaha amategeko y'Imana. Buri gihugu cyose kigira amategeko yacu uko ibihugu bihanye imipaka. Buri gihugu kigira amategeko akigenga. Imana nayo ntukazugira ngo ufa kwicara gusa utubaha amategeko yayo ngo uvuge ngo nta kibazo ngo ko turage. Sabwo ari mu kavuyo, nukubaha amategeko y'Imana. Haleluya. Kubaha amategeko y'Imana. Zaburi igice cya mbere umurongo wa mbere, hazavuga ngo hahirwa umuntu udakurikiza imigambi y'abantu, ntiyicarane n'abanyabyaha. Ntiyicarane n'abakobanyi, ntagendane n'abanyabyaha. Ngo ahubwo amategeko y'Imana ngo abe yazayibwira ku manywa na nijoro, ngo wazahwana n'igiti cyatewe hafi y'umugezi ngo gihora cyera imbuto igihe cyose,
ntikigira iki, ntikigira ivura, kizacera imbuto igihe cyose. Duheze Imana ubwiza. Haleluya. Amategeko y'Imana urayubaha? Hari abantu baviyora amategeko y'Imana. Isezerano rya kera ryayobowe n'amategeko 613. Isezerano risha tuyobowe n'amategeko 2 gusa. Abigishwa ba Yesu babwira Yesu ngo igihe cyose twagendaniye, none ukabugiye kudusiga, tubwira amategeko yoroheje ayo dushobora gukurikiza. Yesu ababwira 2, amategeko 613. Yesu mu isezerano risha ayakubira mu mategeko 2 kugira ngo dupumuzike, tworoherwe. Abisiraheli bari barakurungiye ngo biremera n'ayandi, bateranya na Mose, ngo ariko ntiyatuma bumva Imana, ntiyanabegereza Imana. Abigishwa baramubaza ngo tubwira amategeko magufi aya kuba gusa muri 2. Uku nimba tunaniwe n'amategeko na 2 gusa turaniye. Icyambere, Bwana sifiwe, ngo ukundishe Imana umutima wawe wose n'ubwenge bwawe bwose n'imbaraga zawe zose, ubikundisha Imana. Irya kabiri aramubwira ngo ukunde mugenzi wawe nkuko ugira gute, nkuko wikunda. Nayo mategeko 2 gusa. Abantu muri iki gihe bahararutse abandi, bahararutse Imana ngo bamavuga ngo nta kibazo, bahararuka n'abandi. Iyo umuntu yanze Imana neza ikimenyetso n'ikimenyimenye aza yanga n'abantu. Bibiliya ivuga, Yohana yaranditse aravuga ngo ntiwavuga ngo ukunda Imana utarabona, wanga mwene so, uri umubeshi, uri umunyakinyoma, uri n'umwicanyi. Kundisha Imana ubwenge bwawe bwose, imbaraga zawe zose n'ubugingo bwawe bwose. Numara rya kabiri, ukunde mugenzi wawe nkuko wikunda. Gukunda mugenzi wawe nkuko wikunda nuko utatekerereza mugenzi wawe nabi, nuko utagira umugambi mibi kuri mugenzi wawe. Duheze Imana ubwiza. Bwana sifiwe. Gukundisha Imana umutima wawe, abakunda Imana n'ibimana izi nibo baza bagaragara mu maso y'Imana, ngo bahora bagaragara mu maso y'Imana Isiyoni. Niyo ngo banyura mu gikombe cyitwa baka mu bibazo, niyo bari mu ntambara, ngo bagaragara mu maso y'Imana Isiyoni. Haleluya. Umuntu yanga uwo baturanye muri prote, Imana izotubaza uko twabanye n'abandi. Amategeko 10 y'Imana, hari amategeko atwigisha kubana n'Imana, ayandi mategeko atwigisha kubana n'abandi. Nutamenya kubana n'abandi ngo muzamukorogana ari we biturutseho ku mpamvu zawe, ku giti cyawe, ufite ikibazo gikomeye. Umuntu akavuga mwene se nabi, akamugamba, akamwanga, inzoka yikamuhararuka. Umugabo umwe yari yaravuze ngo ni yarushe yanga n'imbwa y'iwabo. Mugabo aramwanga n'imbwa ye, imbwa ye. Abantu bari bukwanga akabagara n'abana n'abuzukuru, ukamwanga pe bigahama, akamwanga bigahama kanavuga ngo jewe nyanga naka, yamara kamavuga tunakuwa budu tu. Uri umubesha, uri umunyakinyoma, uri umwicanyi, uri umubandi. Abantu bose bagira inzoka yo kwanga abandi ntiyahuje amaraso na Kristo. Haleluya. Asifiwe. Ikizokubwira neza umuntu ukunda Imana azakunda n'abantu. Azakunda n'abantu. Habe nubwo mwokorogana kubera impamvu z'abazimu n'abadayimoni, baza bababarira. Abantu bakunda Imana bababarira abandi, kubera ko utababarira nawe ntazababarirwa. Abantu bose bagira inzigo, abantu bagira ubugome, abantu baza bagira inzika, batazababarira, ntazababarira. Kabiri yo twubaha amategeko. Azamenya kubana n'abandi. Bibiliya ivuga ngo mubwire umwete
ngo n'uwo kwezi kuko uteshejwe atazabona umwami Imana. Kubana n'abantu ni ukugira umwete wo kugira kwihangana, ukihanganira umuntu w'akayayu, ukihanganira ikirara, ukihanganira ibigoryi, ukihangana, ni ukugira umwete. N'abanebwe barya banebwewe kera babanebwere, uzugira umwete ubashe kubihanganira. Asifiwe. Abantu bakunze Imana mu isezerano rya kera, bakunda Imana bageraho batangutse, bakunda Imana baritanga ubwabo. Bibiliya ivuga ngo Yobu ngo akunda Imana, ari umukire, ari umutunzi, ari umunyacyubahiro. Bukeye Imana iramuhaya, imuratira Satani. Buriya Satani hari amajari bamwe Imana yoduteza kugira ngo ipime kwizera kwacu. Amajari yose ntava kuri Satani, ibigeragezo byose ntibiva kuri Satani. Ibigeragezo byinshi bimwe biva ku Mana kugira ngo Imana irebe ko tuyikunda. Ibigeragezo byose ducamo Imana ntibiva kuri Satani. Yobu yagize intambara zikomeye ziva ku Mana. Imana ngo iramuhaya, iramwitegereza mu mutima wayo, ngo ibona afite umutima wo kuyikunda biheka. Imana ngo iramuhaya. Haleluya. Imana ibwira Satani, iramubwira ngo asuvuye, ngo mvuye mu isi kwizereramo no kwitambagiramo. Ngo se wabonye umukiranutsi wanje Yobu uburyo ameze mu gihugu? Aramubwira ngo n'ubutunzi wamuhaye. Aramubwira ngo genda uburimbure bwose bushire, ntiyagire na rimwe risigara, numara urebe ukuntu amera. Inzu abana bari barimwo mu ifete, abana 10, abahungu 7 n'abakobwa 3 barapfa. Indogobe n'inka n'intama n'ihene, ibintu byose biranyagwa. Hakaza umushumba umwe gusa, bakavuga ngo nije usigaye okubikubikira. Amaze ngo aramya Imana, yamaramya Imana. Hari abantu baza baranya Imana mu byiza gusa. Umutima ukunda Imana uzuyikunda n'igihe turi mu kaga, n'igihe turi mu bibazo. Asifiwe. Haleluya. Haleluya. Asifiwe Bwana wa majeshi. Haleluya. Duheze Imana icyubahiro. Wabonye umukiranutsi wanje Yobu, nibiriya bintu wamuhaye Satani ngo aziraramwo birashira, ngo bimara gushira. Aravuga ngo Bwana ametoa tena ametoa, jina la Baba libarikiwe. Imana ngo izitangazwa n'abakristo bageze mu rugero rwo kuvuga Imana no kuyikunda mu bibazo. Hari abantu bakunda Imana mu byiza, ariko mu bibazo bakayihakana. Imana ngo ntizitangazwa n'ibihe bibi tunyuramo, ngo Imana izirebe uko tubyifatamo. Yobu ngo ashima Imana. Satani aje kandi imbere y'Imana. Imana iramubwira ngo se wamubonye? Aramubwira ngo n'umubiri mwiza wamuhaye, ngo n'ubundi umuntu azatanga ibyo atunze kugira ngo acungure umubiri we. Yamamubwira ngo umubiri ndawuguhaye cyo kimwe n'ubugingo. Bibiliya ivuga ngo ahera mu ruhori horageza mu bworo bw'ikirenge, ngo aratemagurika ibisebe, ngo yishimisha urusho yika hasi mu mukungugu. Ngo nibwo umugore w'umupfapfa wiwe w'umunebwe wamwitegereje, aramubwira ngo se wayitutse ukayiva. Abatizera n'abanyabwoba bazagira mu bibazo bakayihararuka bakayizinukwa, ariko Yobu Bwana asifiwe ngo araguma arayikunda. Ngo icyo yariko yihutira gusa, ngo yariko yipima ku munzani, ngo arebe nimba intambwe ze ntaca Imana irambugayo. Imana ikavuga ngo biracameze neza. Ba Bilidadi na ba Zofari bariko baza kumucunaguza bamubwira ngo ntawobwibwaho n'ibi bibazo, ngo atacumuye ku Mana. Ariko ngo iwe ngo akihutira gusa kureba ku munzani, ngo yawureba ngo akabona ibintu bimeze neza. Yobu aravuga ngo nubwo Imana yonyiyicira ubwami, ngo nzopfa nkiyizera. Umutima ukunda Imana, tuzadukunda Imana mu byiza no mu bibi tuyikunde kugeza dupfuye. Haleluya. Yobu mu minsi itari myinshi Imana yamushumbushije abana, ngo imugarurira abana b'abahungu n'abakobwa 10, kandi ngo beza baruta bambere.
ukunda Imana niwe umenywa n'Imana. Ni ishano rikomeye kumenyekana mu isi ugakomera utazwi n'Imana. Ni ikibazo gikomeye kiruta ibindi, ni ubuhanya, ni accident ikomeye. Accident ikomeye si uko umugara ukuguru, accident ikomeye si uko ufite ukuboko kumwe, accident ikomeye ni ukubaho ubuzima bwawe. Bwana sifiwe. Imana itakuzi, Imana izi kureba mu isi itikubone utazwi n'Imana. Bibiliya yavuze ngo bakunda Imana niba Imana izimenya, niba Imana izi, niba Imana izihaye. Umutima wawe ukunda Imana cyangwa ni uburyarya gusa? Paulo yandikiye Timoteyo, Bwana sifiwe, Bwana sifiwe, Timoteyo wa kabiri igice cya 3 umurongo wa mbere, aravuga ngo mu minsi y'imperuka ngo abantu bazaba bikunda, bakunda impiya, birarira, indashima, bikakaza, ivyigenge, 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 ngo bakunda impiya, ngo bikunda ubwabo, ngo aho gukunda Imana. Aravuga ngo bameze gutyo ngo muze mubatera umugongo. Ibihe turimo bene data zo kwikunda no gukunda ifaranga, kwikunda ugakunda n'ifaranga. Iyo umuntu yakunze ifaranga aba yafashwe n'indwara mbi iruta ibibembe. Paulo yaravuze ngo ifaranga niwe muzi w'ibibi byose, niwe muzi w'ibibi byose. Nico gihe abantu benshi bazabiba, akiba 10, akiba uko abonye uburyo akabigihahirana. Mu minsi y'imperuka abantu bazaba bikunda. Ubu abantu barikunze, abantu barikunze, abantu biyitayeho aho gukunda Imana. Mu minsi y'imperuka y'ubuhenebere bwa nyuma abantu bari mu kwikunda, umuntu akikunda aho gukunda Imana. Paulo aravuga ngo bameze gutya muza mubatera umugongo. Mu bintu 5 biranga abakristo bamaze gukura ngo baza batekereza abandi. Ntazahekera ku bibazo byiwe gusa, azatekereza ngo se naka w'umukene yishuye inzu, naka w'umukene ejo azobona umwenda wo gusengana, naka w'umukene. Ngo abakristo bakuze mu gakiza bageze mu rugero rwo kutikunda baza batekereza n'abandi, baza batekereza n'abandi. Kandi iyo utekereza abandi, Imana izitekereza ibyawe cyane. Weze data byiza asifiwe. Umutima wawe ukunda Imana cyangwa ukunze iby'isi? Bibiliya yavuze ngo ntimugakunde iby'isi, ntimugakunde iby'isi cyangwa ibiri mu isi, ngo kuko ibintu byose biri mu isi ngo ni irari ry'umubiri, irari ry'amaso, ngo no kwibona kuby'ubugingo. Yesu amaze kubatizwa muri Yorodani, Bibiliya ivuga ngo Satani yagiye kumugerageza mu butayu iminsi 40. Ngo Yesu ntiyamutsindisha kuko ari umwana w'Imana, ngo yamutsinze kubera ko yamenye ibyanditswe. Satani ni umugabo w'amahimba ya kera uzi kurwana intambara, aza gutega none akagutega ejo, akagutega bwa buriye, akagutega umwaka utaha. Satani warindutse gutega Yesu akamugerageresha gukunda isi, icyubahiro n'iby'isi. Bibiliya ivuga ngo amuzamura ku musozi muremure, ngo atangira kumwereka, aramubwira ngo nundamya ibintu byose nzabikora. Ariko ngo Yesu yamutsindishije ngo kubera kumenya ibyanditswe. Haleluya. Icyo gituma abantu benshi batari mu gusoma Bibiliya bafite akaga gakomeye. Ntabwo Satani azatinya imizingo y'ibitabo, nubwo wogira ibitabo binini 100 kazubyitwaza ku manywa na nijoro. Satani azatinya ijambo ry'Imana riri mu mutima. Inkota ityaye ikebera mu giyombi Satani atinya ni ijambo ry'Imana riri mu mutima. Umutima ukunda Imana uwise ijambo ryayo, kandi niba ubise ijambo ry'Imana mu mutima wawe, Dawudi yaravuze ngo nabise ijambo ryawe Mana mu mutima kugira ngo ntazagucumura. Abandi bapakiye mu iby'isi bagira stock imitima yabo biba gukunda iby'isi. Bibiliya yavuze ngo gukunda Data wa twese ndi kuba kuri mu rwo, nukunda iby'isi gukunda Imana ndi kuba kuri muri wewe. Haleluya. Hari abantu benshi kubera kutabimenya bagira ibigirwamana baramya batazi. Iyo ukunda ifaranga kuruta Imana, ugakunda umwana wawe kuruta Imana, ugakunda umugore wawe kuruta Imana, ugakunda umugabo wawe kuruta Imana,
ugakunda imodoka yawe kuruta Imana, ugakunda inzu yawe kuruta Imana, kijya kintu ni kigirwamana. Imana izikunda ngo ibi ya mbere, ibindi byose ni bya kabiri. Dukunda Imana mu biziza, dukunda Imana mu bihe bikomeye, dukunda Imana mu bihe tunyuramo, dukunda Imana. Iyo twakunze Imana, Imana izitumenya. Aho kumenywa n'abakomeye b'isi, uzifuze kumenywa n'Imana. Kandi kugira ngo Imana ikumenye, nuko ubasha kuyikunda. Kuyikunda. Haleluya. Mwari muzi ko no kuririmba cyane ari gukunda Imana. Abantu basobanukiwe kuramya no guhimbaza izuya bikava, badafite izindi ntege nkeza mu mutima. Mwari muzi ko ari gukunda Imana. Gutanga ituro ryiza imbere y'Imana ni ugukunda Imana. Bibiliya ivuga ngo Abraham ngo akunda Imana, Bwana asifiwe, ngo akunda Imana, ngo agaye ibigirwamana byatera muri Uriya Bakarudaya. Bibiliya ivuga ngo nta muntu wigeze ubwiriza Abraham ngo yitegereje izuba ricomotse ngo yamavuga ngo hariho Imana bitari ibigirwamana bya data. Utera yari yaramugize umuntu wo kugurisha, n'igihe adahari bakazagurisha ibigirwamana agashingizanya bakagura. Ngo imvura yagwa akabyanura, izuba ryava akabyanika. Abraham mu mutima we aravuga ngo hariho Imana yaremye ijuru. Mu gitondo izuba ricomotse aravuga ngo hariho Imana, ntabwo ari ibigirwamana nzanyanura nkanika. Abraham ngo akunda Imana atarayibona. Tawabwirije Abraham, Imana izimurikira imitima y'abayikunda iyo babitekereje mu mutima wabo. Haleluya. Imana ngira mumurikira mubwira ngo Abraham, igice cya 12 umurongo wa mbere mu Itangiriro, yamubwira ngo Abraham, va mu gihugu cy'Abakarudaya uje mu gihugu uzakwereka. Abraham ngo kubera gukunda Imana, Bibiliya ivuga ngo agenda atazi yahayaja. Rimwe na rimwe ubuzima bwa Gikristo tugenda mu by'Imana dusa n'abadahe bagaragara n'ibitagaragara. Ntabwo ari inzira y'umuhanda. Inzira yo kwizera ni inzira itagaragara, ni inzira yo kwizera. Abraham ngo kubera gukunda Imana, Bwana asifiwe, ngo agenda atazi yahayaje. Ngo hagurukana na Tera, asiga Tera, asiga bene wabo, asiga igihugu, wari kwajana n'umuhungu wabo Rutu. Ngo bagere i Harani, ngo Imana ibone yateye ambutiyaje mu muhamagaro wa Abraham, ngo yoteze intambara hagati y'abashumba babo bombi barakorogana. Ngo Abraham aramubwira ngo hitango ahuja, ngo yitegereza mu mubiri muri kimwiri, ngo abone imirambi y'Isodoma n'Igomora. Kureba nabi, kurebera mu mubiri, kurebera mu mubiri. Batora Isodoma. Abraham nawe ngo akomeza inzira y'i Kanani. Intwari zose Bibiliya ivuga ko ari intwari, ni abantu bakunze Imana, batakunze iby'isi. Igitabo cy'umugenzi kiza kivuga ngo umukristo na mwizerwa ngo bageze mu isoko y'imburamumaro, ngo kubera urukundo bari bakunze Imana yabo, ngo babateze ibintu byiza muri iyo soko y'imburamumaro batekereza ko ari byiza. Ngo ariko umukristo na mwizerwa ngo bari barakunze Imana, ngo batumbira umurwa Imana yubatse ikawurema, ngo barabikandagira barabihota ntibabyitaho. Ngo abanyesoko ngo babitegereze, ngo bamabwa ngo habe n'amaso yabo ngo ntameze nka yacu. Ubundi amaso areba Imana ntazamera nk'ay'abino. Amaso yakunze Imana akayitumbira, azaba amaso meza yoroshe adaparagurika. Abantu bafite amaso aparagurika nkaya Nyakamvutabi ntizireba ngo uhindukire, izihindukiza amaso kubera guparagurika. Kandi ibiri hano mu mutima nibyo biza biseruka hano inyuma. Tiwokunda Imana muri silence kuva muri Murere ubutumwa bwa mbere buje, ngo uyikunde kugeza none ngo woba muri silence ntibishoboka. Urukundo rugaragarira mu ibikorwa. Tiwovuga ngo wowe nuko turayikunda cyane ngo nubwo tutosirimba, wowe uhora muri silence buri munsi. Urukundo rugaragarira mu bikorwa. Urukundo si amagambo n'ibikorwa. Habe n'abantu bazakubwira ngo baragukunda, tukabyemere, uzupfa gushiraho gutya gusa. Urukundo ni ibikorwa.
Duheze Imana icyubahiro. Bwana sifiwe. Urukundo n'ubikorwa habe n'Imana. Igikorwa yakoze gikomeye cyatwemeje ko dukunda nuko duha Yesu. Nta magambo twakurikiye ngo tuvuge ngo Imana iradukunda itaratanze Yesu. Kandi iryo jambo niryo rikuru muri Bibiliya 3:16 muri Yohana. Abafilosofi babiri babigiyeho impaka. Bwana sifiwe. Abafilosofi babiri babigiyeho impaka. Calvin na Arminius. Calvin aravuga ngo nimushake mwiyoroshe mugende mu ijwi gihuta cyangwa gitonda hari abagenewe ijuru. Arminius aramubwira ngo sibyo pe. Ngo iyo bija kuba gutyo ngo iriya verse tibaranditse kuko Imana yakunze abari mu isi cyane zatumye itanga umwana wayo bakeneye kugira ngo yize wose atarimuka ahubwo ahabwe ubugingo uhoraho. Umwizera sa condition ntabwo ari butunzi ntabwo ari uburanga, uwizera gusa ahabwe ubugingo. Calvin umunyabuntu niwe munyabuntu mukuru. Aba bose baza bavuga umuntu bwo guhera mu byaha. Calvin umunyabuntu iwe yavuze irindi jambo aravuga ngo iyo umuntu ahavuga hejuru yo kutihana ibingibi abantu barimo kugenda abigisha b'ibinyoma binjiye muri twe barimo kugenda bavuga ngo kwihana ngo kera ngo wihanye rimwe ngo bawinjiye mu gakiza. Bongo Calvin niwe wa mbere wabivuze arabivuga ngo Bwana sifiwe. Nawe yari ko yemera ibyo gusubira kandi kwirega wakoze icyaha. Aravuga ngo iyo umuntu yinjiye muri bato gukanyerera ku gishishwa cy'umuneke ngo ese ubuguye muri bato ngo cyangwa ubuguye mu ruzi. Baravuga ngo ubuguye muri bato. Aravuga ngo niko n'abakristo ngo kera iyo winjiye gukanyerera ngo ubuguye mwo muri Yesu. Tantumbi ziba muri Yesu ntabasitaye nta n'utujorete tubamwo. Iyo uguye bisaba kwihana ukongera kandi ukagira gute ngahaguruka. Mukristo yabwiye Paul aramubwira ngo iyo nguye amagize gute mbazuse nigi utekereje kwihana kugira ngo uve mu ntegenke. Uzemere tukange kwinyoni ziguca ku mitwe ariko tukemere ko zigutindaho. Tugatinde mu bunebwe ngo buraremwo, tugatinde mu ntegenke muza mwihana. Veze datugize ibintu bitatu bikomeye Imana izatubaza. Imana izotubaza agaciro twahaye amaraso ya Yesu yamenetse. Tukazugira ngo uzigira ukumeze ngo bihekeraho. Imana izokubaza upende usipopenda uzotanga raporo y'ukuntu wagumye mu byaha. Amaraso ya Yesu yaramenetse ku musaraba izuba rihaye riva bakamukorera umusaraba umuremerereye bamukubita umusumari mu kiganza bakubita mu mbavu bakubita barakubita. Yesu ngo aramwitangira aritanga baramujanjagura arapfa. Abantu bose babireba gutya. Imana izokubaza. Imana yagiye Bwana sifiwe. Yesu yagiye ameze nk'umwana w'intama ngo azogaruka ameze nk'intare irakaye. Yesu azogaruka ameze azoba arakariye bana abantu batizeye amaraso ya Yesu Kristo ngo bihane. Mtu akipenda ulimwenguni kumpenda Baba Mungu hakumo ndani yake. Umuntu nakunda ibyisi gukunda data wa twese tikuba kuri muri we. Umuntu nakunda ibyisi gukunda data ntawuzi ukunda bibiri ntawuzi ukorera abambi babiri. Iyo wakunze ibyisi gukunda Imana tikuba muri wewe. Ukunda Imana tikuba muri wewe. Iyo umuntu yavuye ku Mana azahararukana n'umugabo n'umugore barashakanye. Umuntu agahararuka umugore we neza. Umugabo agahararuka umugore akabaho azaja mu materaniro yarahararutse umugabo we yaramwanze. N'ubu nyine hano hari abantu bamwe bafite amapointement ngo tuzotandukana. Yamara kanywa meza yaranze umugabo mu mutima. Warahiye urasinya. Bamwe bari mu kuvuga marumburumbu ngo zihangana cyane ngo zomutetesha. Yamara hari uwagasarani batandukanye ku mezi 3. Aha gasarani handi yahakugi wacu amezi 3 kera byari zasambutse. Urugo rurakomeye mwo gashwamo kwera. Hari izindi ziriho gusa hovyo zibaye kumanga
ntizikundana. Nico gituma abantu benshi baza banebwa bagahararuka Imana, agahararuka n'uwo babana yararahiye akarahira. Imana izobabaza indahiro ngo nzomwihanganira. Uzomwihanganira gute? None kera unaniwe gute appointment ngo tuzotandukana? Bwana sifiwe. Kandi aho Satani yabatereye azananirwa gukunda iyo yashatswe akaza guma gakunda gusa iyo yavuye. Kotemeka se atari Pasaka yose y'iminsi 3. Kotemeka atari Pasaka y'iminsi 3. Bwana sifiwe. Ubundi Bwana sifiwe. Ubundi intego Bibiri zivuga ngo urugo ni umushinga w'Imana. Intego y'Imana kugira ngo igire urugo abana n'umugabo. Urugo paruwase ya mbere kugira ngo Imana ikore ngo nukugira ngo mu rugo habe nko kuramya no guhimbaza. Timoramya Bibiri zivuga ngo kwa Filipo gusa ngo nibo bageze abaranya bose bakuzuzwa ngo yageraga abakobwa bane b'abahanuzi. Uko amaparu ingorane dufite muri aya maparuwase manini ngiyi ya Hope si ibibazo biri muri Hope, ni ibibazo biri mu maparuwase mato. Abagabo n'abagore n'abana babo kubabanye baza baryama badasenze, bamwe bakaza batukana kuri banyina, abandi bagafimana nijoro umugabo n'umugore. Babandi bazaba ngo zirara zisha ngo mugaca ngo bakazizimya. Tako yarabazimya kizimya moto zo ziwawe buri munsi uzoyikura he? Abandi bakandarika amakuru y'ingo zabo ngo jewe ngo agira amafuti baryo habwira bagira yanda komeye. Nta muntu utagira ibyiza, nta muntu utagira intege nke. Kuranga kuregiza kurita hanze kubera ubwenge buke n'ubukristo buke no kudakunda Imana. Ingo zizobananira abantu badakunda Imana tibo kubaka ingo. Tibishoboka. Tibishoboka. Urugo rurakomeye. Muzamugira ngo ni kintu cyoroshe. Rurakomeye. Asifiwe. Timugatangazwa n'ama divorce. Muzamutangazwa n'abantu basazanye. Abantu basazanye batarasenya ingo ari bazaba batangaza. Kuko ibintu bisenya urugo ngo dakantu gatoya. Imboga zitarimo umunyu na korogate ibintu bigasara. Korogate tibabyumva ngo watetse isaha zigiye umuriro ukaka. Bwana sifiwe. Tiwoshobora urugo udakunda Imana ndakurahiriye. Tiwomenya kubana n'abo n'inshuti. Abantu benshi bagiraga inshuti barashwanye inshuti. Inshuti zose zakuvuyeho, inshuti zose. Hari umwanditsi wanditse agantu keze ejo bundi bw'ubwenge aravuga ngo uzirinde gutakaza inshuti. Aravuga ngo uko ikoti utazurita mu gihe cy'izuba ritegereje kugira akamaro kaso mu gihe cy'imvura cy'imbeho, ngo niko inshuti itagufitiye akamaro none izakubera inshuti izo kugira akamaro ejo. Tugatakaza inshuti. Inshuti nziza izikujanika kugeza kure. Abantu bose bakomeye bose bakomejwe n'inshuti. Kandi abantu bose babakire ba mbere bakomeye nabagira inshuti. Ngubwo none ataguhaye ushira muri blacklist. Tumuvugishe. Uyu munsi ni umukene, komeza ubushuti. Ububike ku mutima. Imana tizihuza umuntu gusa uwahovye hovye. Yakuvuyeho abandi warabrose mu muryango ntuzuvuga wowe wigize igitangaza. Nta muntu umuzi ukomera adakomejwe n'abandi. Niba ukeneye kugera kure nukunda abandi, ariko ibyo byose bibanziriza mu gukunda Imana. Iyo umuntu akuzi Imana biroroshe gukunda abantu no kubana n'abandi. Biroroshe cyane. Ariko biragoye cyane kubana n'inshuti waratworoganya n'Imana. Biragoye cyane. Niba ukeneye gukomera kunda Imana. Imana nikumenya izokumenyekanisha. Haleluya. Imana nikumenya izogukomeza. Imana izogukomeza. Bibiri zivuga ngo yasanze twigaragura ngo twambaye ngo tudafite nitwambara tujya twimpinja ngo ndana ukubusharira wari ufite. Ariko ngo Imana ikubonye iravuga ngo baho. Wamara gukura no gukanura amaso
ukama wigira igitangaza ngo Imana se ngo ukunguku ngo nuko. Mukunda Imana mu izina rya Yesu. Mukunda Imana muri iki gihe. Uzukinisha ibindi tugakinisha Imana. Abantu benshi basenyuye ubumwe bwabo, basenyeye imibanire yabo n'Imana. Biragoye niba warasenyuye ubumwe bwawe n'Imana kugira ngo ubashe kugira ngo ubone abandi bantu muhuza. Tibyoroshe. Haleluya. Kandi umuntu wakomeje ubusabane bwiwe n'Imana biroroshe kubona inshuti. Biroroshe kubona inshuti. Bwana asifiwe sana. Gukunda Imana ni muri situation zose. Gihe cyiza, gihe kibi. Cyo kiza gitangaza Imana kandi ngo akakubona nk'igihangane. Ngo ni gihe ukunda Imana uri mu bibazo. Warahunze uri impunzi, ufite ibibazo n'ibindi abantu bazi n'ibindi batazi. Ariko ngo ukagaragaza umutima wo gukunda Imana. Abakunda Imana bazabamanywa nayo. Haleluya. Agakiza karatwegeje kuruta igihe twizereye bene data. Tutakaza amahirwe yo kusuzugura agaciro k'imibanire yawe n'Imana. Ugarure imibanire yawe n'Imana. Nimba hari abitagenda, nimba hari aho watripose ukanyerera, ni wowe wenyine ugomba gushakisha icyagutandukanyije n'Imana, igituma utagikunda Imana. Haleluya. Icyanyemeje neza ko abantu benshi batagikunda Imana muri iki gihe ni usiba gusa amateraniro buzira gahunda. Jewe amaze imyaka 7 muri iki gihugu, sibye amateraniro muri Kenya 2 ndi mu bitaro. Iyi cyumweru kisanze mu bitaro zasiba. Kandi cyo cyumweru sinzocibagwa kuko nzambabara. Sibye 2 umunsi w'iyinga. Ariko wewe ikiza kugira ko urukundo rwatakaye rwapungutse. Gukunda Imana muri wowe kutagishobotse. Nukuryama wageza n'iyinga ukaryamira ukaguma ukaryama. Bibiri zivuga ngo kumbuka siku ya Sabato uyitakase. Bwana sifiwe. Abadive ntibemera umwuka ariko bubahiriza Isabato. Isabato y'umunsi wa gatandatu niyo yanditse muri Bibiliya mu Isezerano rya kera. Isezerano rishya rero twahinduye Isabato n'iyinga kubera ko ari wo munsi Yesu yazutseho. Uwo munsi rero uzubyuka utekerezeho, uzukira mu materaniro. Gusiba amateraniro, gukereza amateraniro kuzira impamvu zikomeye zakubayeho kenshi nuko gukunda Imana muri wowe kutangiye kuregera. Imana zidutestingira mu bintu bitoya. Imana idupimira mu bintu bito, mu materaniro gusa. Abandi mu buzima bwabo babayeho ari banyamwigendaho. Asifiwe. Bibiliya yavuze ngo ukunda Imana ni ugira gute? Ni umenywa nayo. Nimba ukeneye kumenywa n'Imana, nimba ukeneye gukomera, nimba ukeneye kugera kuri, nimba ukeneye gutera imbere, kunda Imana mu buzima bwawe. Kandi gukunda Imana ntabwo ari umuryango uzo gufosinga, ntabwo ari inshuti zawe, n'umwanzuro uva muri wewe gukunda Imana. Bibiliya ivuga Naomi, Bwana sifiwe, ngo yaramaririye abana n'umugabo, ngo asigarana abakazana 2. Rusi ngo akunda nyirabukwe. Akunda nyirabukwe, amukundana n'Imana, amukundana n'ubwoko bwawe kandi yari umunyamahanga. Ngo bituma Imana imuvugaho isezerano rikomeye. Bene data, Bibiliya ivuga ngo ukunda wese ni uw'Imana naho udakunda n'uwa Satani. Imbuto ya mbere y'umwuka Imana idusaba ni urukundo. Abantu benshi batakigira urukundo mu buzima bwabo, tukaza wumva ko ukomeye, ufite ikibazo. Kuko udakunda ni uwa Satani, ariko ukunda wese ni uw'Imana, ngo kuko Imana ni urukundo. Dukunda Imana, dukunda abantu, nibwo tuzagera kuri. Imana idufashe kandi tuganze.